Mi no sa en hoever nos por discuti tambe e topico di e reunion, pero e ta mas bien si ora ta trata di samenwerking of ora bo kier hunta dos organisacion hunto. Mi preguntanan ta ta basa mas tanto riba si evaluacion a wordo haci for di pueblo tambe, si ta esey ta loke nan ta wardando riba dje of si ta esey ta loke nan kier. Pasobra hopi bia decision ta wordo tuma fe dje ariba mi abou, pero bo no sa si esey ta loke pueblo tambe kier. Dus mi preguntanan a enfoca riba esey, pero tambe kico ta e situacion financiero di cierto organisacionnan cu kier, ya, ke ke hunta nan mes hunto. Na final tin cu tene cuenta riba locual ta e parti di e calidad di cuido cu ambos instancias ta duna. Esaki tambe ta un punto di salida di bo. Si, claro, pasobra tin biaha bo ta wak kico lo sali beneficioso, pero bo tin cu wak tambe kico esey ta bay nifica pa e calidad di cuido. Anto, jammer genoeg ta falta hopi informacion pa sa si e ta bay yega na esey tambe pa si nos ta papiando di hunta dos organisacion hunto. E ta algo factibel si bo ta kere como den bo experiencia como profesional cu ta den sector cuido, bo ta wak cu un merger asina lo beneficia e pueblo? Na e momento aki mi no tin tur e informacion pa sa si e ta bay beneficia e pueblo. Locual si mi sa cu si bo ta haci un decision of si bo ta bay haci un merger asina sin tin tur e informacion, bo ta creando si posibilidadnan pa bin hopi, ya, angustia, pa bin inkietud pasobra hende no sa kiko nan ta bai hinka nan mes den dje. Klaro, e no ta bin fi ariba so, bo tin trahadornan tambe ku ta bai hunta nan mes, nan ta bai haña CAOnan nobo, nan ta bai tin reglemen reglement nobo ku nan no ta kustumbrá kuné, dus e kambio, e inseguridat tambe ta bai bin dilanti. Dus nos a pidi mas informashon, ami sigur ku si. Un di nan ta un up to date financial report pa mi por wak di kiko nos ta papiando i tambe kon e ya e satisfactory rate ta entre e trahadornan pa loke ta e pashentnan pa mi tambe por tin un bon idea di kiko nos ta papiando. Na final instabilidad, insiguridad ta algo ku no ta desea den e sector di cuido despues di loke nos a cay pasa dor di dje. No, mi ta kere no hende ta wardando riba esey. Dus na e momento aki vooral e momento crucial si nos no tin tur e informacion nos mester hopi mas cuidadoso pa haci cambionan grandi cu loke nos ta papiando di dje.